Tsis pom lauj. Muaj tsheb tsa dlaab txheem ua pob xob raug lub taub xwb los. Twb av no cau dlhau. Tub kuj tu los mas tu rau Liab Thoj tas li. Hoom, hoom heb diag tag. Pom lauj, tsis pom lauj, thaij pub suav dlawg saib lauj. Tais kuv lub tsheb lawm. Quav lwj na. Tais tsheb voob txoj los npeeg zaug na. Twb toj no heev kawg, tais nkaus tsev pob tag. Yuav dlhuav lauj. Tu saum no lug lauj. Tsav av sab muaj tsib dlaaj lauj. Ub, tshaj tsib dlaaj hau. Yuav voog tais kuv lub tsev pob lauj. Saib tias paab follow tham tias kuv lawm. Laag li lauj. Zoo nuav li lawm. Yuav laug laug tawm tau na. Tsuv tum no. Pom lauj. Ua lwj no. Nyab ua tag neeg nkaum ntau caum nyaj. Pob lawm hab. Yawg muaj tsev luaj yuav laug pob. Qaug cawv tsav tsheb loj hov na. Ib yawg no ua ib npaij tib tob xwb na. Muab av qhawv pav tsav tsheb luj na. Nciaj nkhaus tag. Nyob kiag Thaib tus tshab tshab lawm. Lub nkhaus yam no sau lawm. Lub pob tw pluav no. Mus saum vwm qhov sau los. Lub tsev zwj hlo li os koj yawg. Tsheb no pluav lawm, ib yawg no qaug cawv kuj tseem tsav tsheb hab.